Admission rok to buphuru jani wngno. Wngkha to parliament o. Swkang chwng TPSP ni founder bai malaima nukha. Haini hai tini bo haini hai Tripura Mothani MLA bai malaima nukha. Tamo kok salaikha? Kasimi same no. Bo MLA wngmani nok jotono saimano, maximum borok no saimano. Je Da Chitto bai ani somporko abo khe kwtal khe sana nangya, chwng ekdom, mane, sei hisabe kintu bo MLA wngmani pore ang bo bai phai malai phai manjako. Tini jora mankha bono kok sahorkha, bono kisa phai thanglai nukya balokha. Kisa kok rok salaiya, cha nwnglai twi, kisa khai phailekha. Asole kunu party twi, bini Tipra Motha party othoba IPFT ni wngwi apni kunu kok salai mano. Abo just chwng bektigoto. Bini phiya, kokrokno salai. Phiya ba sal kisa swkang nor nwng je buka TPSP ni wngkha founder malaimani yagulo kwbangma kok asai tongo. Political issue twi salai tongo, wngkha political distance twi aborok nwng tamo sahorno muchung? Chwngno sai tongo abo Karsimi. Erpore bui bese abo kok manuk sakhe to bini bepar. Bini bepar. Bwskang salo tei bo alka political leader bo malaima nugwi mano. Kwbangma borok bai kok salainai. Ang bo political o kwtal. Je karone ani circle ni je kwbangma leader rok bai ang Karsi meet khlaiwi tabukni je poristiti sthiti sabo bwdwi uansugwi tong, abo nichoi alochona wngo. Kintu non officially party goto ya abo. Ege alochona bisingtwi ulo jodi kono ekta dorkar nangkha, proyojon nangkha, hoito abro official wng thangmano. Kintu.